Good evening, apni khan pura ke aji la news shuru kuribo. Former Indian footballer captain Bhaichung Bhutia para koise ki Nagaland tu sports te bishi bhal ase koi ase, hoile bi Naga manu khan itya tak ghumai kena bohi ase koise. Etu nimite tai para Naga manu pura ke itya te uthibole time hoise koina janaise. Bhaichung Bhutia para etu kotha koa tu Nagaland Olympic Association Office Complex inauguration kura laga program te koise. Tai para koise ki state government tu mon di kena youths khan ke bisas thake nimite etu complex tu banaise. To etu tu Naga manu khan enika facilities khan tu bhal para chulai kena sports phale mon dibole koise. Tai para aru bi bisas kuri ase ki Nagaland bi ek din tu National Games tu host kuribo koina. Tai koise ki Manipur state bi National Games host kura piche te Manipur manu khan sports te bishi bhal hoi jaise koi ase. Nimite tai bi bisas ase koise ki Nagaland bi NOA laga support lui kena ek din tu National Games tu host kuribo koina janaise. Tate aru jani pa ase ki Bhaichung Bhutia tu Western Sumi Sports Association, WSSA laga advisor kuribole agree kurise koina janaise. Tai para players khan ke train kuribo koi ase aru etu ekla nohoi kena tai laga club Sikkim United khan logot te bi jaldi friendly match khan khelibo koina janaise. Nagaland Pradesh Congress Committee, NPCC President K Therie para koise ki Bharatiya Janata Party, BJP party khan upcoming Manipur Assembly election te hissa lobole thaka te NDPP aru NPF party khan ke dump kuri dise koise. Therie koise ki BJP party tu NDPP aru NPF ke chari kena ekla 60 seats pura te contest kuribole ase koina janaise. NPCC President Therie para koise ki BJP khan ke enika power aru strength khan dia tu pura regional parties khan laga galti ase koise. Tai para BJP khan ke, tai khan para he BJP party khan ke support kuri kena bishi powerful kuri dia ase koise. Therie koise ki tribals manu khan, ami khan tu, ami khan nishina manu khan tu ajikali history tu ki ase etu khan pahori ja ase aru itya itya kinika rich hobo, itya itya kinika hoina poisa khan kamabo etu phale he polai jai ase koise. Tai para aru koise ki BJP khan tu ami khan nishina ke tu hesab nai. Kile koile tu BJP khan tu khali ekta dream ase aru etu dream tu communal nationalism, Hinduism aru khali ekta language Hindi, etu ke he age lui jabole kuri ase. To etu nimite Therie para koise ki tribal manu khan tu BJP khan laga ideas enika khan te fit nokuri koina janaise. Khobor ase ki Sunday laga din Shillong Police Bazar jaga te bomb blast hoise koina jani pa ase. Etu bomb blast hua tu Sunday evening around 6:30 PM enika time te ekta wine store jaga te hoise. Officials khan para koise ki COVID restrictions khan thaka karne manu bishi thaka nai koi ase. Etu nimite etu blast para kun bi injured tu hua nai koina jana ase. Etu hadsa hua piche te Meghalaya Chief Minister Conrad Sangma para bi condemn kurise aru etu blast kura te kun involve thakise etu khan ke nacharibo koina thakise. Hoile bi tate ekta latest khobor ahi ase ki Meghalaya Home Minister Lahkmen Rymbui para inform kurise ki Sunday laga din bomb blast kura te suspect khan tu pura identify kurise koi ase aru police khan para jaldi etu khan ke dhuri lobo koina janaise. Shillong te etu second time bomb blast hua ase. Last year August laga mohina te bi Laitumkhrah market te bomb blast hoi kena duijon manu ke injured kuri kena ase. The Aboi District Demand Committee, ADDC khan para tai khan laga jaga te ban kuri kena thaka olop time karne suspend kuri dibo koina faisla loise koina jani paise. Press release laga hisab te, the Konyak Union led by Vice President Honen Konyak, General Secretary Wango Konyak, Advisor Board Konyak Union khan January 28 laga din ADDC khan logote meeting loise koi ase. Aru tai khan para Konyak Union Aboi unit khan ke etu ban kuri thaka tu suspend kuri dibole request kurise koise. Etu meeting te tai khan para faisla loise ki February 2 aru February 4 laga din te nota Konyak legislators khan logote meeting kuribo koi ase. Aru etu meeting tu ADC Aboi tu district kuri dibole laga opor kotha kuribo koise. Tate union khan para etu decision loa piche te he Aboi District Demand Committee khan para ban tu temporarily suspend kuribole laga faisla loise. ADDC koise ki tai khan February 2 aru February 4 laga meeting rukhibo koi ase aru Konyak Union aru nota legislators khan para ki decision lobo etu hisab te para he tai khan tu next step lobo koise. Hoile bi ADDC khan para inform kurise ki government khan para Aboi ke full fledged district nabana tak tai khan tu fight kuri thakibo koina janaise. The Kokrajhar Police khan pra Sunday laga din Srirampur Check Gate, Gossaigaon, Assam jaga te ekta truck bitor te ra ganja khan duribole parishe koina janaishe. Police koishe ki etu truck bitor te 110 kg ganja thakishe koa ase, aro market price saishe koile tu kam se kam 35 lakhs opor laga dam hobo koishe. Police khan pra truck aro ganja tu seize kuri loishe, aro etu laga opor te duijon manu ke bi arrest kuribole parishe koina janaishe.